Malawi Today. Ndabwera ine m'bale wanu Andrew Masauko Banda, nzika yokhudzidwa kuchokera m'boma la Mangochi, amene ndine mneneri wa gulu lathu la Mangochi Concerned Citizen, komanso ndine Vice President wa Malawi First, The People First Pressure Group yokhayo imene mtsogoleri wake ndi the DC Bon Kalindo, organizing secretary athu Antanyiwa ndi a spokesperson Richard Mphepo, director of security Alex Pongran ndi ena ochuluka amene kuti tiyambe kuwatchula pano mpaka dzuwa litilowera, osayiwala treasurer wathu G Makowa, George Jubek Makowa. Ife pressure group yathu, cholinga chathu ndi kumenyera Amalawi ufulu komanso kuonetsetsa kuti zinthu zikubalansa, makamaka powauza adindo, powatsimikizira ndi kuwakakamiza adindo kuti akwaniritse malonjezo awo komanso mphamvu zawo molingana ndi ofesi zawo. Amalawi anzanga, ine Comrade Andrew Masauko Banda ndabwera madzulo ano ndili ndi zinthu zitatu zimene ndikufuna kuzifotokozera. Choyambirira, ndikufuna kufotokoza kukhumudwa kwanga ineyo ngati munthu, ineyo ngati Vice President wa Malawi First, komanso ngati nzika ya mboma la Mangochi, komanso ngati nzika ya dziko la Malawi. Amalawi anzanga, ndine okhumudwa kwambiri pamene takhala tikupita ku Kasasire, ifeyo ngati Amalawi First ndi utsogoleri wathu Bon Kalindo, kukathandiza anzathu akumpoto, anzathu aku Nkhata Bay amene alandira nkhanza kwambiri kuchokera ku asilikali, kuchokera ku MDF amene anayenera kuwateteza iwowa ngati nzika za Malawi, koma zomvetsa chisoni ati alandira nkhanza kuchokera ku asilikali amenewa. Zomvetsa chisoni kuti President Chakwera kufika lero sadachite mbali ina iliyonse yosonyeza kuti akuzindikira kunena kuti nzika za ukasasire ndi nzika zoyenera kulandira chitetezo, zoyenera kulandira ufulu wa maphunziro, ufulu wa zachipatala, komanso ufulu wolandira zakudya ndi pokhala pabwino. Mmene tikunena muno, nzika zimenezi za ukasasire zili ku maofesi a bwana DC, bwana mkubwa wa mboma la Nkhata Bay, pamene akugona, akusowa chokudya, akusowa chofunda, ali ndi ana ang'onoang'ono, nkhalamba, agogo ndi anthu ambiri achikulire. Zavuta kwambiri pamene akukhala moyo kuchita kuposedwa ndi ma refugees, anthu okhala dziko lawo lomwe. Nzodandaulitsa pamene ngakhale episkopi wa Chikatolika Ambuye Mtumbuka adadzudzula kotheratu nkhanza zimene zidachitika kwa asilikali, komanso kuwauza Achakwera pamaso za mavuto a anthu aku Kasasire, kufika lero Achakwera sadachite chilichonse chothandiza anthu amenewa. Ndiye nkumadabwa onena kuti kodi chimene mudzachite chabwino a President Chakwera, kukanika zinthu za straight izi zabwinobwino? Muli nayo mphamvu inuyo ngati Commander in Chief wa Malawi Forces kulamula kunena kuti asilikali asiye kuchita nkhanza kuchitira nzika zimene iwo anayenera kuziteteza, koma kuli ngwindi, simuchita kanthu. Chifukwa chani? Simudziwa zabwino inuyo, bwana Chakwera. Nde mutu umenewu ndifuna ndimalize chonchi. Mutu umenewu, pamene tikupita ku chisankho, abale anga, kodi ndi bwino kuti tivotere president amene akukanika kuchita chilichonse chokhudzana ndi miyoyo ya Amalawi? Anthu akukasasire, nzika za ukasasire ndi Amalawi monga ife, koma boma la Chakwera, nduna kumeneko, kuli ma MP, kuli ma minister ochokera kumeneko, sangachite kanthu. A Vitumbiko Mumba, ndinu akumpoto, simungachite kanthu kuwathandiza anthu akukasasire. Izi zikuonetseratu kunena kuti aChakwera ndi chipani chawo cha Malawi Congress Party sadziwa ubwino oyenera kuti awachitira Amalawi. Sakudziwa zinthu zabwino zimene akuyenera kuwapatsa Amalawi. Choncho tikunena kuti chisankho chimene chikubwera pa 16 September, imene ili Lachiwiri likubwerali, osachita mistake kumpatsanso voti Chakwera ndi chipani chake cha Malawi Congress Party. Mongoyenjezeranso, tili pa kusankhidwa komweko, tisachite mistake pamene Antanyiwa pa Limpopo akhala akunena za aganyu azipani zosiyanasiyana. Tinkaona ngati akunama. Padamveka pakati paja pamene m'bale amene adatulutsa, tidamva audio ikuyenda, wa mdzukulu amene amati ndi Ramsey Khani, amene adachititsa msonkhano ku Mkungulu chimwa Amangochi Mkungulu, amene amayenera kuyimira u MP, shadow MP wa Congress Party, koma kuti adapanga chiganizo chifukwa chakukambirana kumene kudachitika pakati pa Atupele Muluzi ndi Chakwera, UDF ndi Malawi Congress Party, kunena kuti agwirizana kuti makhansala onse am'Mangochi akhale, in fact a Eastern Region akhale a MCP, koma ma MP onse akhale a UDF, ndipo MCP ithandiza ma MP a UDF kuti apambane. Chimene chikutanthauza kuti potengera mawu amenewa, pongotengera mawu amenewa, ndiye kuti MP aliyense wa UDF tidzimuona kuti ndi Malawi Congress Party, ndi wa UDF wa Congress Party, potengera amene adalankhulira. Koma tikabwera madera ena ngati mene palili pa municipality, Mangochi Municipality, pamene tikuona kuti MCP yayimikanso MP amene ndingathe kumutchula dzina chifukwa ndi mwana oti tithaonera kuti ndi mphwanga, wakula ndi kumuona, waphunzira sukulu yake ndi kumuona, amene tingathe kutsimikiza kunena kuti akuyimira MCP, amene ndi Vincent Magida, pamene pomweponso akupikisananso ndi wa UDF wina, Idi Carlos, zimene zikusonyeza kuti tikafotokoza kumbali ya umembala wa chipani cha UDF, tipeza kuti ena sakugwirizana nazo zonena kuti apange zotumikira UDF. Mamembala enieni, masapota enieni a Eastern Region akuMangochi, amene ena ndi azichimwene anga, ena ndi anzanga ponda mponde, ena ndi abale ndithu amene timacheza, sangakonde kuti UDF ipange zinthu kapena Atupele apange zinthu mowaphimba kumaso, amene ndi masapota enieni a UDF, amene sakondwera ndi zochita za MCP. Koma tikatengerano zinthu zimene zimamveka ngati mphekesera, Amalawi anzanga komanso Amangochi anzanga, kapenanso kuti mamembala, masapota a UDF amene mudamva kale poyamba paja ku convention, atayitanidwa MCP ku convention ya UDF, inu mamembala a UDF mudamenyetsa nkhwangwa pamwala kunena kuti mavuto amene mukuwaona mdziko muno ndi MCP, simukufuna kuti abwere convention, ndipo adachita ngati amvera. Komano zimene munkakana zija, mmakana zoona? Mamembala a UDF munadabwa zoona? Lero taona ni running mate wa Atupele Muluzi akuyenda m'misonkhano ndikumanena kuti akuchita endorse aChakwera. Kodi akutanthauza kuti a Austin Muluzi sakuyima? Austin Atupele Muluzi sakuyima? Nanga running mate achita bwanji endorse president wina amene kuli running mate kale, amene ndi Vitumbiko Mumba? Bwanji Vitumbiko Mumba sadachite endorse Atupele Muluzi? Apa mudziwe kuti ndizachidziwikire kunena kuti anthu amanena zoona kuti Atupele Muluzi ndi chipani cha UDF mbali ina, mwina kuntundako, apangadi chiganizo chonena kuti angochepetsa mavoti amene munthu amene mavoti a munthu amene amafuna, akufuna kupulumutsa dziko lino, amene anthu ndi mtima wonse akufuna kupulumutsa dziko lino. Choncho Amalawi anzanga, ndikufuna ndikupempheni kuti musachite mistake. Mukavotera UDF, simukuvotera, I mean, mukavotera Atupele Muluzi ndi running mate wake, mudziwe kuti simukuvotera iwowo ayi, simukuvotera UDF, mukuvotera Malawi Congress Party, chifukwa ngati running mate wafika polankhula zimene akulankhulazo, ali akuchita msonkhano wa UDF, avala yellow yellow, ndikumalankhula nena kuti ifeyo Achakwera ndi ankolo athu, sitingalole kuti adzamangidwe, sitingalole kuti adzazunzidwe, akutanthauza chiyani? Nkumanena kuti boma ili ife talivutikira, boma la Achakwera alivutikira iwowo, zikutanthauza chiyani? Choncho Amalawi anzanga amene ndinu masapota a UDF, tsegulani m'maso. Zimene tikufuna ife ndi zonena kuti dziko likonzedwe. Zimene tikufuna ife ndi zoona kuti UDF ikuyenda monga mmene anthu amene adayiyambitsira, china Dumbo Lemani kunoko, a Jordan Kanyerere, a ndani awa, malemu Mtewa, atchuleni ambiri kuMangochi kuno amene adatenga, a olemekezeka Atayubu, amene adamenyera nkhondo kuno, olo mmene asungira chipani mayi Kapatero, mmene anachisungira chipani a m'bale wanga Mbaya, mmene asungira chipani mamembala amene ndikuwadziwa ogwirika kuMangochi kuno, sangakonde kunena kuti asapote munthu amene akuachita chinyengo ndi cholinga choti ateteze MCP kuti ipitirire kulamula. Choncho tonse amene timakonda UDF ndi cholinga chabwino chimene acheya adachita mu zaka zawo 10, zimene tidaona akupulumutsa dziko li, UDF ikupulumutsa dziko lino kuchokera m'manja mwa Kamuzu, tisalole lero kuti itembenukenso UDF yomweyo chifukwa cha utsogoleri wa Atupere, chifukwa choti Atupere akuti Chakwera ndi ankolo ake, ndiye apange zinthu zonena kuti democracy mayiwononga kale. Pamene kudachitika imfa yoopsa ya Achiwaya, mzimu wake use mumtendere, ku parliament kufika lero footage sitidayione. Ife anthu akuMangochi tili ndi mafunso ambiri. Kufika lero palibe video iliyonse ku parliament, akuti kunalibe tsiku imene CCTV sidaoneke. Kufika lero palibe chilichonse chimene tidaona ife anthu akuMangochi. Kufika lero sitidamve kulankhula motsimikiza kapena kupepesa motsimikiza, kufotokozera bwino pamene Msundwe idatiphera munthu kuMangochi kuno, wa polisi, Inspector Imedi, mzimu wake useni mtendere. Izi sindikufotokoza chifukwa chofuna kungokumbutsa anthu mkwiyo kapena kulira ayi, koma tikudzifunsa kunena kuti zingakhale zoona kuti izizi zichitike pamene tikuona Makanjira Road yadyedwa ndalama? Panopa timadziwiratu kuti kuli 57 million US dollar imene ikutha kukwaniritsa kupanga msewu 60 kilometers kapena 57 kilometers, koma kumene yapita sitikuidziwa. Ma fund ambirimbiri, ndalama zambirimbiri zimene zinabwera, wokha Chakwera ndi gulu lawo kumalengeza kuti atipangira msewu wa Makanjira, ndalama zilipo. Amfumu a Makanjira, Achambo komanso khansala Hassan Chukuta adapita akatenga ndalama ku Saudi. Zonsezo zingatipange ife anthu okonda UDF, anthu okonda Mangochi, kusapota ndi kuchita zinthu mwachimbulimbuli chifukwa chonena kuti tikukonda Atupere Muluzi? Ineyo ndifuna ndilankhule ngati munthu, Andrew Masauko Banda. Ndinadabwa kwambiri pamene Atupere adasiya kulankhula zovuta za dziko lino, pamene anasiya kulankhula zolakwika ndi zofoka za Atupere Muluzi, za, I mean, za Achakwera ndi boma lawo, ndikuyamba kunyoza Professor Arthur Peter Mutharika. Ndidadziwa kuti chakwaipa chikuchitika. Choncho Amalawi anzanga, tisagone. Pa 16 September tiyeni tikavotere, Lachiwiri likubwerali, tikavotere kusintha kwa dziko, kusintha kwa boma. Tisapereke mpata kwa chipani cha Malawi Congress Party ndi Chakwera kuti apitirize kuzunza ife Malawi. Tsiku ili La pa 16 ndilofunika kwambiri kwa mtundu wa Malawi kuti tidzasinthe zinthu. Tikupempheninso inu a MACRA amene mukuyang'anira zakufalitsa mawu kuti zimene mukuchita ndi zinthu zosakhala bwino. Iyi ni mfundo yanga yomaliza. Mukuchita zinthu zosakhala bwino. Lero ndinakhala ndi chidwi pamene ndinapeza nthawi yokhala pa screen pa TV, ndimaonera Times. Pamene Times imaonetsa Professor Arthur Peter Mutharika whistle stop tour, imapezeka kuti ikafika pa Peter, sound simamveka, zithunzi osaoneka bwino. Akakhala kuti a Times omweyo ayipititsa kukaonetsa pamene ayima Chakwera kuchita zinthu, voice, sound inali perfect, ma picture kuoneka bwino, kusonyeza kuti a MACRA mukuseweretsa zinthu. Pa nthawi imene mwaona kuti a Times akupita uku, inu mmatseka kumeneko. Mukaona kuti akupita uku, kutsegula, kuwalitsa kumeneko. Khalidwe ili ndi lachabe. Mudziwe kuti tikupita kuchisankho. Amalawi tikufuna kumva mauthenga onse. Odya Zake Alibe Mulandu amaoneka bwinobwino, kumveka bwinobwino. MCP amaoneka Chakwera, kumveka bwinobwino. Koma ikapita ku DPP, mumasokoneza ma picture, mumasokoneza ma sound, zimene zikuonekeratu kunena kuti mukupanga zinthu zofuna kusokoneza anthu. Koma ndikuwuzeni a MACRA ndi utsogoleri wanu umene uli pansi pa utsogoleri wa a Daud Suleiman, yendetsani zinthu zanu mwachilungamo, chifukwa ife ndife Amalawi anzanu. DPP mamembala ndi masapota onse ndi Amalawi. Inu ndinu Mmalawi, aChakwera ndi Amalawi, MCP ndi Amalawi, Odya Zake Mlandu Alibe Mlandu ndi Amalawi. Inu amene mukutumikira umeneko, chitani zongotumikira anthu, chifukwa m'maofesimu anthu amasiyirana. Musayiwale amene munkagwira, amene ankagwira zaka 10 zapitazo si inu, ali kuti? Nanga inuyo muganiza kuti basi, amene ajawo mmene anachoka, inuyo ndiye ndiokhalitsa mpaka muyaya? Ndi mawu, Amalawi anzanga, ndikufuna ndikupempheni nena kuti tiyeni tidzuke pa 16 September, Lachiwiri likubwerali, tikapange zinthu zolondola, kuvotera zipani zina osakhala DPP, osakhala adadi, ndiye kuti mukuvotera Chakwera. Mukavotera chipani china chilichonse chimene mungavotere, kaya ndi chiti, kaya ndi chiti, chitchuleni, mudziwe kuti muvotera Chakwera. Muvotera Chakwera bwanji? Inuyo mukhala kuti mukuchepetsa mavoti amene mukanatha kupulumutsa dziko lino, amene Professor Arthur Peter Mutharika ndi azinzake, aChihana, David Mbewe, a Frank Mwenefumbo, a Jane Ansah ndi ena ochuluka akanapulumutsa dziko lino. Inuyo mukusankha kuchepetsa mavoti, chifukwa imene iyi ndiye target yawo ndi mulingo umene anakhazikitsana UTM, PP ndi cha anankhumwa. Masamu awo ndofuna kuchepetsa mavoti a Professor Arthur Peter Mutharika, cholinga choti mavuto apitilirebe. Iwo analandiliratu ndalama zawo. Ndibwerezenso kunena kuti zipani zonse zimene zayima pa zokha, zimene sizili limodzi pa mgwirizano wa DPP ndi AFORD ndi a Mwenefumbo ndi a David Mbewe ndi Northern Alliance Bloc, mudziwe kuti zipani zimenezo mukazivotera, mukuvotera MCP. Muvotera MCP bwanji? Mavoti anuwo ndi amene akanawinitsa alliance yoonayi yofuna kupulumutsa dzikoyi motsogozedwa ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Ndiye mukatero mukhati mwachepetsa, mwakwaniritsa cholinga chimene iwo analandilira ndalama kuti iwo ayima paokha, athamange ku Eastern Region, athamange kumwera, ncholinga chochepetsa mavoti. Ndi mawu, Amalawi anzanga, ndichenjeze ndi kulangiza abale athu a Central Region kunena kuti ngati pali dera limene, region imene yazunzidwa kwambiri ndi aChakwera, ndiye ndi Central Region, chigawo chapakati. Ngati pali mtundu umene wavutika kwambiri, umene udagwiritsidwa ntchito poganiza kuti adzatsitsa feteleza, zija nkanena kuti idzapanga feteleza 4000 nkanthu, mukumva kumenekoko, ye ndikumva kuti ena akuti ye nkumanena zinthu muchichewa chozama, idali Central Region. Nthawi imene ankavala chigulofesi chofiira, umanena kuti iwowo ndi asewera nkhonya, nkumayenda nchi red card mthumba kuti tiyeni tionse taonetse a professor red card, Chifukwa dziko lidzakoma, lidzakhala ngati Kenani ankachita ku Central Region, kuwapusitsa Achewa, kuwapusitsa anthu a Central Region. Koma lero nzomvetsa chisoni, Achewa atagwira ntchito yodetsa nkhawa, a Central Region atagwira ntchito ya mtima bii, kumapeto kwake alandira mnyozo, kusagulidwa feterezedwa, kusagulitsidwa fetereza, kusagulidwa mbewu ndi zina zonse zimene adayembekezera anthu a Central Region kuti apeza, achitidwa chipongwe. Lero ndi zodabwitsa Achakwera kuti angamayende kuchikwawa kaya kuti resource stop nkumapita napepesa, "Pepani, ndipatseni 5 years, ndipepani." Kodi nthawi ino ndiyopita napepesa? Adali nazo zinthu zimene ayenera kupepesa zochuluka, ndipo ali nazo zochuluka. Koma zimene tingaloze, zimene Achakwera apanga, zimene mapurezidenti ena sadachitepo, ndiye ndi zambiri. Kodi kusowa kwa mafuta ndi chifukwa choti tayikirenso pa mpando a purezidenti? Kugwa ndege kwa kuchikangawa napanda kuonetsa chidwi chotumiza anthu kukafufuza ndege, pamene vice president ali mmenemo, asilikali nkupanda kasaka ndege, kugwa kwa ndege imeneyi nkusiyira pa njira ndikudzapitiriza tsiku lina, ndi chifukwa chimenecho choti Amalawi chingatikomere kuti akuyenera ti apatsenso 5 years? Kodi kusapezeka kwa fetereza otchipa mtengo, kodi kugulidwa kwa fetereza ku butchala, kugulidwa kwa fetereza ku pharmacy, ndi zinthu zoti zingatinyaditse kuti akuyenera kuti tiabwereze kuwapatsa 5 years ina? Ndiye tikufuna tikuchenjezeni Amalawi. Tinapanga dongosolo pa malamulo a democracy yathu kunena kuti chisankho chizichitika 5 years iliyonse, kuti president, mtsogoleri, akatilonjeza 5 years, zimalonjezo zosakwaniritsa ngati imene achitira Achakwera, kudya katatu, ntchito 1 million, servant leader, Chakwera high five, zonse zija sizidaoneke, timugwetse, tipatse ena. Choncho nthawi imene tili nayo ife, tsiku limene tili nalo ife lofunikira kwambiri ndi pa 16 September, Lachiwiri likubwerali. Tiyeni timuchotse Chakwera chifukwa watikhumudwitsa, watinamiza mokwanira, ndipo ni munthu wamkamwa modzaza ndi bodza, munthu wodziwa kunama kwambiri, komanso kumaoneka ngati zinthu zimene zikuchitika sakuzidziwa, pamene akutuma ndi iye kuchita zoyipa. Kodi Achakwera boma lawo, zinthu zimene zingatipangitse kuti tavotere ndi pamene tikuona azikwanje amene anakaphwetsa magalimoto ku parliament, amene anakhapa anthu kumbowe, amene anamenya ndi kunzunza unamiwa ame ndi apolisi ali pomwepo, koma osachitidwa, osatetezedwa, Namiwa osatetezedwa. Kufika lero palibe chilichonse chimene chachitika. Achakwera adanena kuti akabwera kuchokera ku Rwanda adzachitapo kanthu, apeze ripoti. Ripoti jataliona. Munthu amene akuyenera kukhalanso mtsogoleri, anthu onse oyenda ndi ameneyu akuonetsa kunena kuti sakuyeneranso kukhala atsogoleri, ndipo zipani zimenezo sizikuyeneranso kukhala mdziko la Malawi, chifukwa zikuonetsa kuti zilibe chidwi chofuna kutumikira Amalawi. Ndi mawu, Amalawi anzanga, chipani chilichonse chimene chikuyikira kumbuyo Chakwera ndi chipani cha Malawi Congress Party, chipani chimene chobola chikanangothapo. Komanso ngati pali president amene ali ndi chipani chake akuyikira kumbuyo MCP ndi Chakwera, amene akuyenera kuti asakhale presidentinso, chifukwa sakufuna dziko kuti lithandizidwe, sakufuna kuti miyoyo ya Amalawi ipite kutsogolo, koma tizivutika. Ndi mawu, Amalawi anzanga, tiye tigwiritse bwino ntchito pa 16 September, Lachiwiri likubwerali, tikavote mwanzeru, ndipo okamvotera ndi Professor Arthur Peter Mutharika ndi chipani chake cha DPP ndi mgwirizano wa AFORD ndi Enoch Chihana, running mate wawo Jane Ansah, komanso Frank Mwenifumbo, a David Mbewe ndi ena onse mapatena amene apanga mgwirizano wa Blue Alliance ndi cholinga chofuna kupulumutsa dziko potsogozedwa ndi a Professor Arthur Peter Mutharika. Ndi mawu, Amalawi anzanga nonse, Mulungu akutetezeni ndi kukusamalirani, akuthandizireni kusunga masatifiketi anu ovotera, ziphaso zanu zovotera, kuti tsiku likadzakwana, tiyeni 5 o'clock tidzuke, kavota, nkubwera dzakhala pa khomo kudikirira kuwerengera. Tipemphe inu a MEC, tipemphe inu a security, apolisi, ame komanso ma monitor nonse, mukuyenera kukhala maso, osadzataya nthawi nkunena kuti mwavota, nkunena kuti ate tisiye kaye, tiwerengabe, te tikadye, tikabwera. Ayi. Inu azipani, inu amene mukuyimira, muli ndi makandidate, mamonita anu tengani odziwa kuwerenga bwino, odziwa kulemba bwino. Amene mukuyenera kuwapatsa chakudya ndinu, asadzadye zokudya zopangidwa ndi a MEC, ayi. Ngati mukufuna kuti security ikhale bwino, tiyeni mudzakhale serious kuyang'anira voti lathu, muiteteze voti iliyonse kuti tione kusintha kwenikweni. Ndi mawu a Mulungu ateteze Malawi, ateteze chisankho chimene chichitike, mavoti athu amene titavote kuti tipulumutsidwe ku dziko la Malawi. Mwakoma nonse, zikomo, zikomo.